Aluu isiginnaartoq. Neriuppugut ilorrisimaarlutit issialluartutit. Pulaartussarput sammilluarusullugu SMS-inut tunngatillugu allatut iliulaassuugut. Aallartitsinnata oqaatigerusupparput SMS-ernikkut 30.000 kronit avillugit eqqorneqarsinnaammata. Peqataarusukkuit 1717-imut kina et allassavat. Aallakaatitassiallu affaata ingerlareernerani makitaasimaguit sianerfigineqassuutit. Taassimap kingorna kina to-mut aamma taamatuffaarit. Eqqaamallugu Tusass konto immissagakku SMS-i ataaseq 12 kroneqarpoq. Qanorsuarluunniit SMS-ersinnaavutit. Tamatigullu 2 kronit meeqqat inuusuttullu ataatsimut peqatigiiffiannut, tassa Børn og Unge Alliancенimut ingerlaqqittassooq. Taamaasillutit aamma illit ajunngitsuliornermut peqataasuutit. Aallartinnissatsinnut piffissanngorpoq. Isiginnaarluarina. Haluu isiginnaartut, toqqaannartumik aallakaatitsinitsinnut isiginnaarluarisi. Unnummut ilisaritikkusutarput filmiliornerup nipilersornerup silarsuaanni sunniuteqarluarnikuuvoq. Tamatta inuttaa minnerusumik annerusumilluunniit takoreerparput. Ullumikkut tupaallatsitsinissatsinnut atatillugu pingasunngormat ikinngutaa suleqatiserivarput. Hej, Kimmernaruna. Aali. Qanoq ii? Aap. Ima, neriorsornikuugakkit sianilaassallunga apeqqutissaq sofamut pulaarnissaq eqqarsaatigalugu. Ja. Ja. Tallimanngorpat Malik ulloqeqqanut surpriseriartussagatsigu filmiliortarfimmut sulissooq. Aap. Taava arlaannik illit suleqatigisinnaagutsigu soorlu illit pajukkiartorlutit arlaannik sianerfik pinngitsoorani taakaniittussaagami soorlu. Nuanneruna qilanaarnaq. Ila. Tassa uanga takorlooriarpara piaarlugu soorlu isileruma qiasuusaassallunga qianartagarmat ila. Qiasuusaarit. Isiginnaartitsisartutut piginnaanissaq tamaasa atorlugit. Aap. Kaa nuannissoq. Ila. Taava tallimanngorpalluunniit tuttaqaqqiinnarumaarpugut. Ila. All right. Qilanaarnaq, qujanarlu. Yes. Easy. Aap. Aap, bye. Yes, massakkut Annguaq nikorfaqatigivara. Malik surpriserparput. Sianerfigilerpat? Aap. Okay. Qanormi eqqaamakkuillu? Tassa ukiumut qassit suleqatiginikuuvugut. Aap. Hallo? Ahmal, Annguaq una. Ja, Smooth, hallo. Ali, imaattoq una, Los Angelesimiikkaluarluta tamaat filmiliortarfimmiit kamerami atorpugut. SD-kortimiuna nassaarama, tunniukkiartorpallassinnaavara. Ja, ja. Ja, ja. Aap, takuliuk. Ja. Bye bye. Bye bye. Okay, ornilerparput filmiliortarfimmut. Ja, du er uddannet. Tassa kinamita biili glamourøsiunerpaat. Ataatami biilikkuila. Ataatami. Ataatami, angajoqqaami. Suu. Tassa taama tupaallatsitsiartortarpugut atortoqisaallutalu. Okay, Annguaq. Isilerputit, qanoq ippit? Qilanaaqaanga. Okay. Takuliuk. Takuliuk. Oscars, Nordisk Råd. Kina Nordisk Råd filmit taakku takusat. Ej, Malik! Nalunngiliuk suminngaanneernersugut? Ja. KNR. Ja, Kinamitaminngaanneerpugut. Ja. Qanoq ippit? Uinngilanga. Okay. Ullumi kinaana pulaartussaq Kinamitami? Uangaanngilaq. Kinamiuna pulaartussaq? Angunnguaq. Angunnguaq! No! No! Ukapaasiarerujussuarpatsigit. 10 point pikkoreqaat. Satan! Hey! Angunnguaq Qivi, piareersarnikuuvugut, illit angusarpassuaqarputit filmiliornerup isiginnaartitsisartuunerup silarsuaani, aamma nipilersortartutut. Aap. Aamma inuunermi isiginnittariaatsip soqutiginartuuvoq, taamaammat unnummut pulaartorusuppatsigit. Aggisuit. Aggisuit. Tikilluaqqusiuk Angunnguaq Larsen! Tamassarujussuaq. Qujanaq. Pikkoreqaasi. Ja, tassa, uagut aamma isiginnaartitsisartutut qujanartumik isilittagaqalaaratta. Ukapaaterujorujorujussuarpatsigit. Ilaa. Qanoq ippa? Tassa takorloornikuuakka ilaa taama sianeqqaarama tassa Malik maani pulaartuussasoq taava sofagæstiusinnaallunga aperiviuk. Aa, ilaana. Taava ullumikkut tassa taakku ilaa. Sunaaffa uanga imaattorniarissinga. Saapu. Ja, tassa iluatsilluarpoq. Tassa aallannginnissaq qulakkeerniarlugu allatorluunniit eqqarsartut ilaa qaammatit tassa affarlu qaangiupput sianerfigiinnarlutik. Nuummissuillu taanna aap torrak. Taava tassa qulakkeerparput maaniinnissaq. Qujanarlu akuersigavit. Unnummut tassa oqarpunga tassani tupaallatsikkatsigit ilaa qaaqquatsigit nipilersornerup silarsuaani ilisimalluarpatsigit kisianni aamma filmiliornerup silarsuaani isiginnaartitsisartutut nunatsinniinnaanngitsut kisianni nunatta avataani aamma ilisarisimaneqarluarputit. Taavalu aamma taanna inuunermi isiginnaartariaaseq soqutiginarmat. Aap. Unnummut maanga qaaqquatsigit. Qujanaq akersarisiga. Ja, dejligt. Taava taamatut aasiit aallartissuugut una suminngaanneernerit qangarnisaanerillu. 76-ernisaavutit? 76. 1976. Aa, kusanaq. Ila. Nuummi inunngorputit. Taava Qeqertarsuarmi silattorputit. Taava kingorna aamma Norgemi najugaqarputit ukiut pingasut første klasserputit. Taava Nuummut uteqqipputit. Tassa Nuummiuuvutit. Ja. Taava assiutigaarput aamma nukappiaraq, immaqa Qeqertarsuarmi, immaqa tassa taamatut pajaat ukioqarlutit, oqaluttuarnikuuvutit. Silattorlutit Qeqertarsuarmi pisullutit, nammineq anisimallutit aqqusernutit aamma biili sissueqqissaarlunga aportinnginniassagavit umiatsiaasariartorlutit. Uuma nukappiaqqat illit meeraanerit suni immersorneqarpa? Asanninnermik. Taamanikkut ilaqutariit ila amerlagatta. Aanaakka aataakkut uumapput taava. Ajakkukka, angaakkukka aamma ila tassa nujorlugit. Qeqertarsuarmi meeraanera tassa assut nuannersumik eqqaamavara. Aamma Qeqertarsuup pinngortitaa ila meeraaffigalugu assut nuannerami. Taava børnehave aamma nuanneriama, børnehaveqatigiit taamanikkut suli aamma ulloq manna tikilluammik ikinngutigaakka. Okakka. Simon Uldum, Aa, tamakkorrasaat. Suu. Nipilersortartunngorrallusilu. Ila. Ja, arlaatigut Qeqertarsuaq immaqa peqarluarsinnaavoq. Tassa. Imaattoq. Tassa nipilersornerup una silarsuaanut pulapallanniarpugut oqaluttuarnikuuvutit aamma meeraallutit, una nipilersornermi immaqa aamma eqqaamasavit siulliit angajoqqaavi nuutersuit taava grammofonpladen Beatlesikkut tusarnaartarlugit nammineq aamma mikisunnguullutit immaqa taamatut ukioqarlutit tusarnaartarlutit. Ja. Anaana assiutigaarput massakkut Englandimi ernuttani ilagivaa aana nipilersornermut soorlu soqutigisaqarluarpasissinnaasoq. Angajoqqaavi uku nipilersornerup silarsuaani qanoq sunniuteqarnikuuppat? Tassa eqqaamavara imaattoq, Qeqertarsuarmi angerlarsimaffitsinni ima plakateqartoq. Rolling Stones erinarsortuat Mick Jagger angisoorujussuaq. Taava grammofonpladeqaratta. Taava tassa pingasunik ukioqarlunga ilikkarsimavara ila Beatles nammineq appinnissaat taava. Tassa taamanili tassa Beatles taakku siullerpaapput, qaratsani isertut. Taava qujanartumik tassa massakkut ullumimut tikillugu suli nutaanik aamma ujarlertuarpunga nipilersortartunik. Suli tusarnaarujoortarputit. Suu, ullut tamaasa. Ullut tamaasa. Aa. Taamaallutit 13 ukioqarlutit tassa juullimi guitarimik tunisipputit angajoqqaarnut. Kisianni uninngatilaarlugu 14 ukioqarlutit aatsaat guitarerluartalivipputit. Sunaaffa rockstjerninngornialeravit. Inuusuttuullutit ingiaqatigilluarnikuusat nipilersornerup silarsuaani pulaffigiartuaaqativit. Inuulluaqqulaarusuppaatit. Jomaak, tusaamallugu kinamitamut peqataanissamut toqqagaasimasutit. Soorunalimi qangalu uanga takorloortareerpara peqataassasut nuannerunartillugu tulluartillugu. Uagut inuusuttukasiulluta naapinnikuuvugut. Imatut isikkoqarallarput pinnerallaratta. Tassani taamani klubbertarallarput naapinnikuuvugut nipilersornerup silarsuaani immaqa pulajartuaarnitsinni. Taamanikkut Afraid pilersinnikuuarput nipilersoqatigiit sakkortuut allanartut. Tassanilu Malillu, Malik Heilmann nipilersoqatigiittarnikuullutik Allan Tausenillu. Tamatuma kingorna højskoleriarnikuuvugut Danmarkimut. Højskole marluk tassani atuaqatigiiffiginikuullutigit. Tamatuma kingorna Chilly Friday pilersinnerani peqataanikuuvutit, aamma nipilersoqatigiinnikuuvugut ukiorpassuit Chilly Fridaymi. Nuannernikooqaaq. Aqqusaagarpassuit nuannersut peqataaffiginikuuatit, uanga nuannersorpassuit puigorsinnaanngisakka amerlaqisut qamaniittuutigaakka. Tamannalu tulluusimaarnarnerpaatut isiginngilara ilinni. Ataataalluarnerit, uinngornikuunerit, sinnattutit malillugit ineriartornerit malinnaaffigalugu nuanneqaaq, tanngassimaarnaqaaq. Maqaasinaqaatit aamma uanga inuuninni initunikuugavit. Ajunnginnerpaamik kissaallutit ilaquttatillu. Pilluarit, savakkit. Well. Ja. Aleximut qujanarujussuaq. Alexi taamaasilluni kusanaqqinnaq aamma oqaluttuarivaa. Taamatut ineriartoqatigiinnersoq nipilersornerup silarsuaani. Inuulluaqqulaarusuppiuk pinngitsoorani ikunga qiviarlutit inuulluaqqulaarusukkukku? Well. Ja, oqaatsinik qujanarujussuaq. Aamma tassa. Aamma tassa Qeqertarsuarmi meeraqatiginikuuvugut, taava massakkut 50 tungaanut ingerlalluta suli ikinngutigilluta. Aamma ilinnut qujarusuppunga tassa misigisarpassuugut nuannersut angalanigut sorpassuillu allat paasisariaqanngisaat maani oqaatigiinnarpakka. Okay. Aap. Alexi, eqqaavaa tassa inuusuttuunnguullusi bandeqartusi. Tassa taakku Afraid. Aap. Afraid sakkortuumik nipilersortut aajuku assersuut nuannertut Malik Heilmann saamimmi illit, Allan Tausen aamma Alexi. Ajornaqaaq inuusupput. Taamaallusi 16 ukioqarlusi katersortarfimmi tusarnaartitseqqaarpusi. Oqaluttuarnikuuvutit nujaasaqarlusi, naluara assiuteqarpunga uani nujaasaqarnersusi tulliani immaqa nujarivinnersi takusinnaanngilakka. Aa, uku nujagut. Okay. Uku taamaallusi aamma Allan oqaluttuarnikuuvutit naammassigussigoq kanani autografinik atsiorsinnaavusi ila. Tassaniilereerpusi. Uani illit nipilersortartutut sinnattutit suuppat 16-inik ukioqarlutit? Tassa taamanikkut Ila uanga Pink Floyd, tassa tusarnaartarnikuujussuakka. Taava guitarit nammineq ilikkarsinnaalerama tassa Pink Floyd aamma ilinniarnikuujussuakka. Taava tassa Guns N' Roses saqqummerput Slash. Ila takullugu tassa. Taamaattumik guitaritaartariaqarpunga Gibsonimik ila. Tassa taamanikkut amerlaqaat, nipilersorneq silarsuaas. Maani tamangajaasa sungiusariaqartarpugut ila nukissaqangaaratta, nuannarinngaratsigullu. Taava tassa ukiut aasiit ingerlapallapput. Alex oqarneratut Chilly Friday aamma tamakku pinnguarput ila. Nipilersornerup silarsua tassa nuannartuaannarami ila, aqqut aamma ajugaannarami sumulluunniit sangusinnaaneq nipilersornerup silarsuaani. Ja, ammagaanni. Ja. Ja. Aamma pikkorikkaanni soorunami taanna. Talenteqarneq pisariaqarpoq. Uani aamma assiuteqarpugut allamik Afraid nalaaninngaanneersumik. Aajuku Afraid ilai makku aamma Kenneth Rasmussenikkut Roskilde Festivaleriartunnguaq 96-imi. Inga Angu paleqqakujuttoq, ikanerlerpaaq, saamillerpaaq, tassa Malik. Malik Kleist. Malik Kleist. Tassa Chilly Friday silarsuaani pilaassuugut ullumilu aamma taanna ila oqummersaralugu tupaallatitsinikuugatta tikilluaqqorusuppara. Tikilluaqqusiuk Malik Kleist. Woohoo! Annguaruna. Hallo, Malik. Qujanarujussuaq Malik. Oqummersarisinnaagatsigit ullumikkut. Kisianni tassa aamma imaallaammi issiaqatigiippusi taamaasillusi aamma marluullusi suliasi imaattoq. Suleqatigiinnersilu eqqartulaarsinnaavarput. Chilly Friday. Ima, aatsaannguaq Alex eqqaariaramiuk. Tassani 2000-imi 2006-imut nuuteqqat sisamat saqqummersippasi. Siullerpaaq una Inuiaat 2000. Tassa Alexi aatsaannguaq tusarparput una Hinnarik qatitoortuuvoq. Taava tassa ilissi taava qeqqani kuuliusupilorujussuullusi assilitissimagusi. Soorunami aallaqqaammut Angunnguaq tassa ilissi bandiliorassi sooruna Angunnguaq toqqarpisiuk guitarertussatut? Tassa nalunaartigu. Tassa Alexilu naapitaqattaarnikuulluta uagut nipilersoqatigiit bandiliorniarluta. Taava tassa bandeqatissarsioratta. Taava tassa Angunnguaq eqqaaguneraramiuk Alexi. Taava unammillerteriinikuugatta suli Chilly Friday-inngorneq taakku Afraid-iusut taava. Nå, uanga Odd Sanity. Oh, wow. Odd Sanity. Taava sakkortoq. Siullermik oqaluussanata iluamik. Ila akerlerikkatta. Taava kisianni tamatta bandiup uniisariarmat tassani taava oqaluussinnaanngoratta. Ja. Taava Alex tassa eqqaariaramiuk Angunnguaq. Taava ingerlaannaq, ja, ja. Taava kakkatsigisoq. Taava Angunnguup nassarunarpaa Hinnarik, ilaa. Ja. Uanga takunikuullugu kakkannioriorlugu Hinnarik. Taava taamatut ilannguppoq. Ja. Tassa sunaaffami tassa taamatut banditaarniarasi tusaamasarujussuanngorlusilu 2000-ikkut nalaani tassa inuit nuannarisorujorujussuaq sulimi maannakkumut. Una ila eqqaamasa ima nuannarineqartigaasa una Tasiilami soorlu illit tusarnaartitsinersi oqaluttuarilaaruk taakku arnat susunuku Tasiilami. Taamanikkut ila tikikkiartorpugut helikoptererluta. Taava mikkatta taava ila heliport iloqaavinngitsoq. Taava tassa heliportimi iserluta sunaaffa inuppassuit banerilersuullutik tikilluaqqusisut. Hinnarik suli ataaseq banneri pigivaa. Yeah. Taava tassa tikilluaqquaatigut ima uagut ila Kangerlussuarmiinnikuulluta aqagu taakkuulluta tikikkiartorpugut. Kisianni taava Tasiilami nipilersorpugut, taava scenemi qaqiatta. Taamanikkut Tasiilermiut aamma tikinneqajuinnermi imaattoq. Qaqinnaavillutik nilliarsuarsuarlutik qoqqingajallutik ila. Patiffimmi maatulaarlutik, uaa, nipissarsuguk. Taava koncertip nalaani ila tusaamavarput imaattoq. Arnaq Tassa immaqa pikkusunnermik dehydrererluni. Silaarussimasoq. Silaarussimasoq. Pikkusutsitsisimavissorpusi. Ja. Taava qamma toqugaluartummaa imaluunniit. Akakkamia. Sunerpoq. Kisianni napparsimammukarsimavoq. Taava tassa silaaroqqisoq imaattoq. Naluara sulimagaluarnerpaat, taava kisianni tassa iterteqqissimagamik iterami taava apeqqutigisimavaa Till Friday suli appisimaarpat taava nakorsaqarsimavoq. Ja. Taava makeriarluni uteqqissimavoq. Tassa Beatles statuseqarpajaarpusi nunatsinni taanna uppernarsaataattoq kisianni aamma Tasiilarmiut kikkuminaramik nuannivissorsuinuku appisimaarfigissallugu. Taanna pingaaruteqarluinnarpoq aamma ila taamatut sinerissami qanoq sapinngisamik taanna tamaat angalanissaa. Kisianni tassa taanna ersitsilaarusullugu qanoq nuannarineqartiginersi. Malik, ilissi saqqummersita siullermi uani ila immaqa pequernerulaarpusi partybandiunerullusi kisianni ukua tulleriinni Till Friday ilumoorsaarnerulaalerput. Una Saamimmiit talerpimmut tulliuvoq taanna saqqummersitassinni. Taava ilaatigut uku tuluttut kalaallisuullu aallartaqarput kisianni una sialuit ilisarisimalluarparput, imminornermut akiuiniarluni sananikuuarsi. Una taamatut saamaneqarluarneq pisussaatitaaffeqarpa, oqartussaaqataanersi qanoq oqaasertalerusuppiuk illit nipilersoq? Assikkia immaqami taamaasimasinnaavoq. Kisianni tassa taamanikkut ila sialuit una sanagatsigit, imatut nammineq aamma sorsuuteqaratta uagut. Taava tassa qanoq qamaniititavut anninnikuugatsigit plademik tassa Nuusiamut. Nammineerlunga taamatut pajaqqarsartarnikuugama taava kisianni qaangerlugit. Taava taanna tassami. Ingerlaqqinnissamut taanna sanaajugami. Ja. Angunnguaq, tassa taamaasillusi firemi tribute saqqummersipparsi taakku ila kalaallit uku coverit allaat tungai immaqa nunatsinnut tunngasut pingaarutilinnik oqariartuutillit taakku saqqummersippasi. Taava seksimi MS Kalaallit Nunaat Danmarkimi immiukkiartorparsi. Tassani aningaasanik katersereerlusi ila ukiut marluk pimoorullugu taanna nipilersortartutut inoorusunneq Danmarkimut illumut attartorlusi immiussillusilu sungiusarlusi tusarnaartitsiartortarpusi. Una taamani sooruna taamaasiorusullusi qinerpisiuk? Tassa immaqa qangamaasa saqqummertoq. Seksimi. Seksimi ila. Ukiut arfinillit ingerlareerput inuiaat 2000-iminngaanniit. Taava taamanikkut tassa misigatta ila arlaannik nutaamik misileerusulluta, nunarput aap qimallugu. Arlaleriarluta soorlu Alaskami nipilersornikuulluta Savalimmiuni, Danmarkimi. Taava tassa taamanikkut immaqa nikeriarnissaq tulleq tassa eqqarsaatigissimassavarput. Taava professionelitut misileerusulluta ila. Ja, ja. Allanut suliaqarnata taamaalilluni nipilersorneq. Taamanikkut nuanneqaaq kisianni pikkunarpoq, najugaqatigiilluta sisamakasiulluta ila. Tamatta assigiinngitsuugatta inuit. Kisianni aamma dynamikkeqarluta tamatta. Nuannerlunilu taavalu taamani aamma sakkortuvoq. Ja. Okay. Ajunngilaq, takusaqalaassuugut, tassa taamani ila tusarnaartitsisarpusi, ilaatigut Herstedvester Vesterimi, tassa soorlu sungiusartarlusi, festertarlusi, soorunami inuusuttut allatut, Rockstjerne Leviminngaanniit takusaqalaassuugut illit dokumentariliarni taamaninngaanneersumik. Taava aajuku trommesporit. Taava Henrik taava naalaqqissaarluni maleqqissaassavai. Bastiatik festeqatigiikkit ila ajorpiaq. Kialimaga tamakkorpassuit festeqatigiissallugit. Sumi? Pilestræde. En eller anden lejlighed. Penthouse-lejlighed. Taava tusaamasakujuu qallunaat aamma taakani soorlu TV 2-mi taanna Rundfunkimik Alex Schmidt taava. Nå, ja. Taanna aamma oqaluuterujoorpoq. Han fik mit nummer. Diademanngaanneersoq kina festeqatigiipput? Trommertukkut, trommertuasut Peter. Taava Stig bassertuat. Taava Peter akeraasa trommertuanut taava. Nå. Lausti. Lausti. Ingeqaat. Syv. Kaammatersuaq pinnguartarneq. Kilauttorlunga. Aamma. Nakorsiaruk. Ej, qiunga ikiorsinga. Takuaqqissaaq. Tassa rockstjernetut inuuneq. Taamatut takusaqarfigilaarparput. Tassa uanga rockstjerneu qaninnerpaamik ila tassa pivugut ila. Aamma eqqarsaarnalaarluni tassani kaasakkortuumik. Qiuliullugu eqqaamera taanna paaralugu. Taava assilitilerama. Taava assilereeraangama. Prof. Taamatut una periarfissinneqarnersi, imaluunniit taamatut periarfissarsiornersi, ilissinnut qanoq ilinni aallartereerutta qanoq isumaqarpa taamatut sulisinnaanersi eqqissillusi? Pikkunaqaaq. Sinnattornartorujussuuvoq soorlu iluamik inuunigivilersinnaallugu taamatut qanoq frihederarluni. Misilipparput qaammatit sisamat ila. Qaammatit sisamat, ila. Nuannersorujussuuvoq aamma, takorlooruminartorujussuuvoq taamatut inuulluni. Kisianni soorunami tassa aningaasat aasiit tassa ila killeqartaramik. Nogle qallunaat immaqa taasarlugu festen, den må jo stoppe på et tidspunkt. Ja. Ja, og det 2007-imi Chilly Friday avissaappajaarpoq. Ila, ja. Tassami. Allanut suliaqarpusi massakkut. 50 tungaanut ingerlaarpusi. Naa. Una. Una. Pinnaanartumik. Kisianni tassa ila filmiliornerup silarsuaani uku pinikuusi suli nipilersortarpusi aamma. Alutornartumik suli Chilly Friday-unissinni, filmiliornerup silarsuaani immaqa pulaqqaarnersi, Nick. Marluullusi isiginnaartitsisartuususi Eskimo Weekendimi takusaqalaassuugut. Taamatut inuppassuarnik isigisoqarluni taava assilatilluni taava taamatut iliuuseqartussaalluni naapertuipajaarluni ila. Taakku malipajaartussaallugit inuk oqaatiginikuusaa. Tassani filmip iluani aamma Shiva kalaaliuniartorujussuuvoq, ima isikkua takusinnaavarsi akutaasorujussuusoq. Taava Miki imaattuuneruvoq, qanoq oqassaagut, illoqarfissuarmiorpalaarnerulluni, tuluit oqaasii, qallunaat oqaasii ilannguttarlugit. Dum smart. Qanoq oqassaanga, taama. Hej, innarput. Super. Skal du til koncert i aften? Ja. Hey, ajornaqaaq inuusupput. Nikissimanngilagut ila. Ja, nikissimanngilasi. Uani Inuk Silis takullatsiarparput tassa ilitsersuisuuvoq. Tassanilu soorlu Nuummi inuusuttuuneq tallimanngorneq unnuk oqaluttuarineqarpoq Eskimo Weekendimi. Imatut allanilerlugu arlaannik niviarsiaq tikippoq, arlaannik angut pinngitsuusaarpoq. Tassalu taanna illit angut. Angunnguaq ilinnut aallarteriarutta ila uani siullerpaamik filmiliaritip tassa isiginnaartitsisartutut sulivutit uani. Ja. Una inuttaa Koodiukujuttoq, lidt smart. Taanna pigeriiginnarpiuk immaqaluunniit qanoq pulaffiginiarpiuk? Naa, tassa oqaannarsinnaavunga uanga. Ila plussilaainnarlugu. Plussilaainnarlugu. Tassa taamanikkut qanguma suliarput to. 2002-mi. To-mi, ja. Ja. Taamanikkut Chilly Friday sukaruttornerani ila. Ja. Misigilat kakkappaat ila. Kakkaruloorlusi. Illimmi isiginnaartitsilluni qanoq ippa? Taamanikkut ajunngilaq, aliikkutaavoq, ja. Tassa ajorinngilara. Ja. Immaqa kisianni taamanikkut ulapinnermi susoqarnermi ila soorlu periuseriinnapajaannguatsiaratsigit ajunngilaq misiliinertigit pissiffigiinnarlugit suut tamarmik ila. Eqqarsaatigivallaarnagit. Asuli isiginnapajullugit. Tassani soorlu inuit ilaat sianerami filmimi ilaarusupput. Ja, okay. Ja, ja, ajunngilaq. Ja. Oqik. Ja, eqqarsaatigerpiarnagulu. Tassami, ila kingorna taamatut illit ilitsersuisunngorputit filmiliortarputit illillu aamma filmiliornerup silarsuaani pulalluarlutit. Taava massakkut tassunga sangujartuaassuugut, illit Angunnguaq, 2009-mi Filmimi Nuummiumi peqataavutit. Ja. Ila nammineq imminut ilinniartitaraatit, tassami isiginnaartitsisartutut. Ja. Taava uani aatsaannguaq takusatsinni allaanequlluinnartoq, scene takusaqarfigilaassuarput ilumoorsaarlutit, soorunalimi ilumoorsaartuaannarputit isiginnaartitsigaangat, kisianni uani scenemi kammalaatit Malik kræfterluni nappaateqarluni oqaluttuaqqammisut illit qisuariaatsit takulaassuarput. Yes. Uani Angunnguaq soorlu ila oqaatsit atunngiivillugit kisianni sorpassuit takutippatit. Filmi Otto Rosing ilitsersugarivaa uani Lars Rosing aamma nuillatsiarpoq. Una scene assersuutigissagaanni soorlu sakkut uani eqqaamavigit suut atornerlugit taamatut? Ja, soorlu eqqaamavara imaattoq, alianartut pisimasut eqqarsaatigalugit. Taava taakku qiassannik ima ila nuisitsipput. Ja eqqaamavara una sceneq ataasiaannaripput. Aappassaaneersinnaannginnama qiallunga. Ataasiaannaq qiavunga. Kisianni taamanikkut tassa ima qamanngaanniit misiginikuusaninngaanniit tassa aallerpunga taava aliasulerlunga. Malik, illit ilitsersuisuuvutit. Angunnguummuna illit aamma suleqatigillattaarnikuuvutit kisianni ilitsersuisutut Angunnguummuna isiginnaartitsisartut suut piginnaavigigaat? Qanoq immaqa una massakkumiissinnaanera taavalu misileraasinnaanera qunuffeqarnani. Taava taanna ila scene filmiliarigaangatsigit soorlu immaqa pineq tamangajaasa allarluinnarmik misiliisarami. Aliikkutaarsuartarpoq. Taavalu qinigassitsisinnaalluni soorlu sceneq allatut sanasinnaallugu. Taannartaa plussioqutaangaatsiartarami filmimi. Taamaakkami aamma piumaneqarsuartarpoq filmimut. Soorlu inuttaa nammineq sumimaa sulereerluni oqartoq one take maniulluni. Mister One Take Man. Mister One Take Man. Ingerlaannaq tigusinnaasaramiuk scenit. Taamaasiinnarluni imaattoq. Ajoquteqanngivillutik. Scene atorneqarsinnaallutik. Tassa eqqartorusaassuarput filmit peqataaffiginikuusatit kisianni ilissi tassani suleqatigiinnikuunersi Qaqqat Alanngui, Alannguilu killingani 2011-imi Qaqqat Alanngui filmiliarivat. Nuannarineqartupilussuuvoq immaqa kalaallit tamaavimmi minnerpaamik marloriarluta takunikuuaat meerartaasa ingullugit. Taava Alannguit killingani aamma siorna saqqummerpoq. Aamma tassani suleqatigiippusi. Tassani angunnguup angatuuma inuttaaffianinngaanniit immikkut tigusilaaratta taanna takulaariarlugu taava eqqartulaassuarput. Peter. Untiuniaq. Sussara. Mika unertorsuutaalissagaluarpit. Huin mattuinnissat. Pertikkuminarpallaarnak. Asimiippusi arlaannik atorfissaqartissuat. Hej, jeg hedder Andreas. Er du Tuma? Hvis du mener Duma, ja, så er det mig. Vi vil rigtig gerne ud at sejle. Vi har hørt, at du er byens bedste guide. Hey, Tuma. Hej med jer. Så er vi klar til lidt eventyr. Jeg henter lige jeres bagage. Yes. Okay, angatuuma ila ukua filmi tassa meerarparpassuarnik inuusuttunillu takuneqarnikuupput inersimasunillu kisianni immaqa annerpaaq isiginnaartussaq meeqqat inuusuttuupput. Taamatut angatuumatut peqataanivit illit sunik tuninikuuaatit? Tassa immaqa meeqqat pingasuni massakkut 16 ukiullit tamarmik nalunngilaat ila. Qangami tassa Katuami suliallaarami imaattoq. Silataani imaattoriartorluni. Meeqqat sanioqqupput. Kaa, angatuumarsi. Taava saaffigalugu takuami, kaa, utoqqalisimavaat. Aa, ja, ja, tassa meeqqat imaattoq, inuusuttullu tassa misigisarput soorlu nalunanga kinaasumik ila. Uanga nalugaluarlunga kikkuunersut tassa. Aa. Ja, tassa taanna aamma paasisassaq inuttaq ila filmimi inuttaaffik allaavoq taava inuk aamma allaavoq. Suu. Malik, nunatsinni filmiliorneq imaannaanngilaq, kisianni piginnaanillit piumasullu amerlaqaat. Illit ukua filmiliatit ukiorpassuit suliarisarpatit aningaasat amerlanngitsut atorlugit. Aallaqqaammut nunatsinni filmiliussagaanni qanoruna suleriaaseqartariaqartutit? Immaqa tassa piffissarujussuaq atortariaqarpara. Soo. Tassa taanna aningaasassaaleqinera aasiit, ila, ukiorpassuit eqqaajuaannarparput. Soorlu saniatigut suliffeqartariaqarrakkatta. Imaluunniit filmiliortartut namminersortuuppata, aamma saniatigut suliaqartariaqaramik uummaniarnissamut. Taamaasilluni piffissaq atorsinnaagaluakka filmimut allamut atortariaqarlugu. Taamaasilluni soorlu manuskriptiliorneq immaqa qaammatit marluusinnaagaluartut fuldtidsimik suligaanni. Immaqa soorlu ukioq ataaseq marluk suliarisariaqarlugu, Freerfinni suliarisariaqarami. Soorlu tamakku aallartissutigiinnarlugit kisianni taavalu aningaasarsiorniarneq fundraisingi sivisoorujussuusariaqarluni, aningaasat filmimoortut ikingaarmata ukiumut ataasimoortumut qinnuteqarsinnaanngilaq, ukiut arlallit qinnuteqaqattaartariaqarpugut, aatsaallu naammatsippata filmiliorsinnaalluta. Tassuuna tassa aamma kinguarsaqqittarput filmi. Aa. Soorlu una Alanngut killinganni manuskriptia 14-imili piareeqqagaluarpoq. Aa. Taava ila taanna nalorninerlu aningaasassaaleqinerlu pissutaalluni nikisittaqattaaginnavinnikuuarput. Taava aatsaat soorlu 19-imi aatsaat filmiliarivarput. Taava filmiliareratsigit, ukioq ataaseq utaqqeqqaarluta taava aamma katiterlugu. Taavalu naammassimmat kisianni corona taanna pissutaavoq. Ukioq ataatsimut utaqqeqqaarluta. Taamaattumik saqqummermat Alanngut killinganni uagut misigisappugut Uanga misigisappunga filmi qangarnisaasoq. Saqqummermat. Aap. Kisianni pissutsit taamaakkami Kalaallit Nunaanni. Neriunnartaraluaqaaq allineqassasut. Filmimmi amerlanerujussuit pitsaanerusullu sanasinnaagaluarparput. Aningaasaqarnerusuupput. Soorlu aamma Marki, ila sipaarniaannaavilluni aamma filmiliortarpaa aamma budgetsit annikitsuaraasariaqarlutik. Suleqataasut ikitsinniarsuartarparput. Kisianni ikitsikkaangatsigit kvalitetiani malunnaataasarpoq soorunalimi. Ja. Ila inuit suliassaqarpallaaleraangamik filmimi taava kukkullattaalaartarsinnaassagatta sumut tamaani. Imaluunniit. Aap. Soorlu Malik ila ilitsersuusuuvoq producererluni killuisoq, aap, color grader, aap, lyd design ila. Ja. Tassa piviusunngortikkusullugu taanna suliani. Ja. Angunnguaq una ila illit taanna uku peqataaffigerpatit aamma taava kattorneq tikissuagut uku nunani allani peqataasarnitit. Qanoq suna assigiinngissutigivaa suleriaatsit, nalunngilara maani ila imaaliallaannaq aningaasat pisinnaanngilagut kisianni sorpassuit peqqutaapput kisianni kissaatiginngittusaasinnaavara ila. Sulilluarnissassinnut taamatut. Una suna allaanerussutigivaa Kalaallit Nunaanni filmiliorneq nunanilu allani? Soorlu siorna Islandimiikkama, femstjernet hotel. Ila, taava tamaani alanngilluinnarlutik suliaat imaat. Nammaqataallutik atortunik ila. Tuperluta. Tuperluta. Kisianni aningaasartai, ila aningaasarsioraluunngilagut alanngillinganni. Soorlu ullormusiat agguarisiisissagaat soorlu Islandimi statistit ullormut isertitai annertunerupput en hovedrolle i Grønland ullormut ila. Aap. Taanna True Detective-meereerluni uterama oqaluttuariartorami. Uanga imaappunga. Uu, taamaattoqarsinnaagami ila. Aap. Imaattoq. Malunnarpoq ila taakkua qanoq filmilioriaasiat aningaasaateqarnerujussuusut aamma kakkaulorulorput suli. Aamma Amerikamiunut amerlanerusut tikikkuminarnerusut uagut nunarput isorartulluni unammillernarami kisianni sinnattut taanna neriuppunga tassunga qanilliartuaarumaartugut una filmiliornermiuna tassa naggasilaarlugu taanna. Sunaana anguneqarsinnaasoq? Inuiaqatigiinni. Nikititsisinnaavoq. Aamma soorlu kulturimi inuit eqqarsartilaarlugit. Soorlu aamma takutinneqarsinnaavoq inuit immaqa puigupajaangajakkaluarnikuuaat soorlu sumi ila bandi qanoq isumaqartiginikuunersoq Kalaallit Nunaanni. Kisianni Inuk Siilissikkut tiguamikkit, erserseqqillugu sumi. Tamatta soorlu uiallaqqippugut ila uisitsisinnaavoq filmi. Tupappugut tamatta. Ilumut, ja, tupappugut. Kisianni taavalu imaattoq. Kalaallit immaqa uppeqqasut nikuiseqqissinnaavaat nukkassarlugit taamatut. Piffissap sivikitsup iluani. Kisianni suliarineqarnera suliarilluarneqartariaqarpoq taamatut. Ja. Inniaraanni. Ja. Ukorsi, massakkut nipilersorsuusi. Okay, okay. Kommandocentrali oqarpoq naamik. Tassa Chilly Friday ila eqqartoreerparput, aperivatsigit nipilersorusunnersusi. Massakkut scenemukarussi taava uanga nassuiassuara suna atussanerissi. Ja. Scenemukarluatsissaanut pattaatilaarniarsigit uku rockstjernit. Tassani Hinnarik aamma Ove Mørch, Hinnarilliasi. Peter Ove Mørch, scenemut qaaqqorusuppakka nipilersoqatissai. Peter Henriksen aamma Ove Mørch, tamassarujussuaq. Qatitoortoq, tumerparpaartoq. Taakkua Chilly Fridaymi tassa qinnuiginikuuarput Mali eqqarsaatigilaarlugu, uku immaqa sallaalaartumik aallarteriarutta. Tassa Saamimmit talerpimmut una saqqummersitaani aappaaninngaanniit appissapput tassani aliannaartitsilaassapput. Piareeriarunillu apperiaannaassapput. Nuannaarnerluta sumiippugut, sumunnaarnerpugut. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Ersigisat amerlaqaat qulaangaani talerpiata tungaanut. Inuusuttuunerminngaanniit inersimasumut sumiippugut, sumunnaarnerpugut. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Ai, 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 ai. Yes! Chilly Friday! Ingaja, qujanarujussuaq. Taamaasilluta alianaaqqilaarpugut soorlu 22-nik ukioqaqqilluni. Ila. Angunnguaq, illit sofamut qaaqqoqqissuakkit, taava Malik, qujanarujussuaq illit sofamut pulaarsinnaagavit. Aamma tamassi Piitaq aamma Uwe, aamma Glenni, qujanarujussuaq. Ingerlaannaq. Nuann. Tassa ullumi tupaallatsikkatsigit qaavatigut aamma oqarfigimatsigit nipilersussassutit, nalunngilara ullut tamaasa guitarerujoortartut Facebookikkut taanna erseriarmat ernumanannginnavit. Qujanarlu taamatut piumagavit appinnissanut. Alianaak. Tassa isiginnaartitsisarnerup silarsuaanut pulavugut. Taava tassa Taanna eqqartoriulaassuarput uku inuttaaffitit assigiinngitsut pingaarnerit. Aallaqqaammut eqqaassavara siorna Film.gl-imi filmiliornermut tunngatillugu nersornaasiissutaa Innersuaq pigakku. Aap. Tassani ilaatigut aamma tassa peqqutaavoq uku filmit qulit missaanni peqataasimanikuunerit immaqa aamma naqissuserlugu taamatut aana assi anaanallu nuliallu nunni aamma naasu pani assilerteqatigisimavarsi. Aap. Tit. Una Nuummiut kingorna ilaa eqqaalaassagutsigit tiimi Louise Friedberg ilitsersugaani eksperimentimik peqataavutit. Aa, usimaannaa. Ja, taannaqarpoq. Aamma Pipaluk Kreutzmann Jørgensen filmiliaani Anorimi aamma tassani 18-imi. Aamma inuttaaffeqarputit tassani. Immikkut eqqaarusuppara nunarsuarmi immaqa TV-serieni nuannarineqarnerpaat ilaat Borgenimi. Tassani inuttaaffiit Jens Enok Berthelsen, Naalakkersuisut siulittaasuatut inuttaaffeqaravit. Aap. Tassannga taanna eqqartulaassuarput kisianni una scene pingaarutilerujussuaq sæson 1-imiittoq, afsnit 4-mi, qallunaat statsministeri, danske statsministeri Birgitte Nyborg inissikkit takulaassuarput. Okay. Yes, så. Uani 34-iinnarnik ukioqarputit, ila ukua manuskripti danskini allanneqarpoq kisianni una inuttaaffiit ila Naalakkersuisut siulittaasuatut una soorlu uungasiinimut piareersarnerit. Aap. Qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa taamanikkut imaattoq, Danmarkimut tikippunga. Taava ila DR, tassa taakku aamma aningaasaateqartarnermik produktionimik, allaat imaattutaarlunga en coach. Aap. Sungiusaasoq. Sungiusaasoq. Taava scene tullianiugunarpoq imaattoq tassani aamma assortuutilaartussaagatta. Taava scene taanna misilittarparput, ilinniartitsisorlu. Taava taassuma oqarfigaanga, naamik suli kamannerussaatit, qamanngaanniit takkutissaaq ilaa. Imaallaat tamakku misilippakka, makkua ilitsersuisut. Soorlu scene qanoq torrallassinnaavarput. Sakkortulillugu imaluunniit sakkukillillugu. Imaallaat tamakku misigivakka taamanikkut. Uani eqqissiivillutit. Ila sakkortunerusarporluunniit ilaatigut eqqissiivilluni oqarluni oqaatsit ipittut atorlugit uani takutilluarpat. Aap. Una ilitsersuisua uani Per Fly immaqa qallunaani uku ilitsersuisut annerpaat ilagaat, Taxa, Arwen, Bænken, tamakkua ilitsersornikuuaat. Ilissi Per Flylu ataqatigiinnersi ilitsersuisorlu qanoq? Suu, sæson 1-imi imaattoq Rumle Hammerik. Aa, aap, okay. Suu, taanna imaattoq suliarinikuuaa soorlu Otto et Næsehorn. Aap. Kisianni taava Per Fly ila taassuma suliai aamma assut pikkunarput. Kisianni Per Fly tassa takkuppoq. Taava sæson tullia una kingulleq saqqummertoq Borgen. Imaappoq. Action. Oqanngilaq imaasiussaasi, imaasiussaasi. Jaa. Tassa. Tatigisimagamitsigut tassa imaattoq oqaannarpoq action taava tassa imaattoq. Aa. Tassani isiginnaartitsivugut. Aa. Ingerlaannaq imaattortut. Tassa piffissap sivikitsup iluani taakkua ila iluatsipallattariaqartarput, taamaammat aamma piareersarluarnissaq pisariaqarluinnarpoq. Ja. Tassa taamani eqqaamavara imaattoq oqaasissakka atuaqattaarlugit, uteqattaarlugit, allattorlugit, eqqaamasakka malillugit ilaa. Tassa taamani tassa piareersarpunga aamma qallunaat oqaasii filmsprog aamma nalunaasinnermi ilaa, det er jo meget, hvor jeg skal bruge sådan noget. Taakkua uani oqaluttarami qamanngaanniit unerusimma oqaluttarat. Suu. Per Fly, qujamasuutigisorujussuuatit taassuma inuulluaqqulaarusuppaatit. Aa. Kære Nuunuaq, du får lige en hilsen fra mig. Jeg håber, du bliver fejret stort i dag, for det har du fortjent. At give dig rollen som Jens Enok Berthelsen, det var overhovedet ikke svært, fordi at du var skabt til den rolle. Du passede perfekt ind. Jeg oplever det at arbejde med dig som at arbejde med en karakterskuespiller. Du kommer velforberedt, og du tager scenen, når du kommer. Fuldstændig. Jeg husker mest den scene på Borgen, hvor du skulle gå ind og sætte Birgitte Nyborg på plads. Det er ikke umiddelbart nemt at sætte Sidse Babett og Birgitte Nyborg på plads. Men du fik sagt den monolog, som var en fantastisk monolog, hvor du også fik sat forholdet mellem Danmark og Grønland på plads i en lang monolog. Og jeg husker, der var helt stille i rummet, efter du havde lavet det. Det var virkelig en stærk scene, du lavede der. Og jeg var dig dybt taknemmelig. Så husker jeg også begravelsen i Ilulissat, hvor Rasmus Lyberth var med. Det var en stor og meget rørende dag for mig. Så jeg er taknemmelig over at have fået lov at arbejde med dig, og jeg håber, det vil gå dig godt. Og jeg elsker, når vi har haft vores snakke om guitar også. Du er guitarnørd ligesom mig, så jeg elsker at tale om det med dig. Jeg håber, du får en fortsat fantastisk aften, og alt muligt held og lykke her fra mig. Yes. Per Rønner. Yes, Per Rønnerøssuaq. Ajornaqaaq. Tassa taamaammat unassuini aamma takutilaarparput eqqartunga naqissusilaarniarlugu taanna Birgitte Nyborg inissinnera. Ja. Borgenip peqataanip kingorna tassa nunani allani ilisimaneqarlualerputit. Immaqa Nuummiut taanna siullioriarluni kisianni Borgeni aatsaat iluamik immaqa ammaassivoq iluamik. Ja, suu. Ja. Allat peqataaffiginikuusat aamma Tynd Is. Tassani inunnik pingaarnerit ilagivaatit ukua sisamat akornanniipputit, tassa illit peqataanerpaavutit tassani. Suu. Amerlanerpaanik filmiliaritinneqarputit, skyde. Taava takusaqalaariarluta taama eqqartuilaassuugut. Jaa. Tassani politiit ittuatut, Hans Enok, qanormaa, Enok. Enok. Enok, aasiit Enok, ja. Taanna takusaqarfigilaassuarput. Ahai. Tassa uani Qillannguaq Berthelsen aamma nuillatsiarpoq kalaalerpassuit, kalaalerpassuilluta Islandiliakaavugut tassani Tasiilamiittuusaarluta filmiliaritippugut. Ja. Illit tassani tassa ila Borgenimut sanilliullugu uani pingaarnertut inuttaavutit, qaammatit pingasut Islandimiipputit. Qanoq allaanerutigiva taanna misigissuseq, taamatut annertutigisumik, qanoq akisussaaffeqarluni? Uanga taamatut assut nuannisaqaanngilaq kiisami eqqissillugu rolleq qanoq suliarisinnaallugu. Nalunagu qaammatit pingasut tassa sulisussaallugit. Taava soorlu taamani rolli misiligama. Tassa oqarput, jeg skal spille en politimand, ila. Okay, taava misilivunga. Taava piffissap ingerlareersoq tassa uterput, uterfigivaanga, tassa pilluarit una rolli illit tassa pivat. Taava usi, det er også en hovedrolle. Taava, ja, suna. Aatsaat paasillugu rollia tassa taama angitigisoq Islandimukaarlugu manus atuarnerani. Ima tupalaarlugu ima, shit. Kisianni aamma, yes, aamma taama eqqarsarlunga. Taava tassa naloqqaaraluarpat? Suu. Okay. Isumaqarlunga rolli ila, soorlu Borgenimi ila, nuillatsiallarlunga. Sunaaffa-una. Sunaaffa. Taamarsuaq. Suu. Uani aamma filmiliornerup silarsuani uku producerit eqqaalaarusuppakka uani Tynd Isimi produceri Søren Stærmose. Aappi. Soorlu taakkuukkua qanoq tassa taakkuupput soorlu akisussaanerpaasut immaqaluunniit illit iserni producerinnut attaveqarnitit soorlu Søren Stærmosemut qanoq ippat? Tassa taamanikkut imaattoq Islandimiilluta taanna Søren sianertarpoq. Sulerivit, soorlu weekendi, naa, qanoq, illoqarfimmi koncerterilerpunga, qaaqquakkit. Ima Islandimiikkatta taamanikkut isumagilluaramitigut imaattoq. Soorlu sikkerluta ila, eqqissilluta sulilluta, ima ernumasariaqarnata, ila soorlu Mali eqqartugaa aningaasat ila. Ukua tassa ila qangali piareersagaapput tassa aningaasartaqareerput taava tassa filmilioriaannanngorlutik. Taava taamanikkut assut nuannisaqaanga. Kisianni pikkunarluni ila ullormut qassit tiimit sulisarluta. Taava piareersarneq. Ila oqaatsit ilinniarlugit, eqqaamassallugit. Kisianni taanna soorlu suligaangatta, sulaanna stemningeq ila. Taava soorunalimi ullut taanna suleqatigut aamma inuit assigiinngitsuugamik ila, ilai qiimasut, ilai tassami. Kisianni taama nuannisaqaagut. Taava naammassereerluta Qillannguarlu imaat piaarluta. Kisianni isumagissagamigit Nuummut uterut. Nuummut pilerialla. Ja. Ima, Søren Stærmose una kalaallinik qanilaartupilussuugami, assut aamma nuannerami taassuma inuulluaqqulaarusuppaatit. Suu. Uta? Hey, Enok. Det kalder jeg dig, fordi du var et med dine hovedkarakterer i vores tv-serie Tynd Is. Vi fik jo en stak self-tape oppe fra Grønland, da vi skulle caste. Og vi var ikke i tvivl om, at det var dig, vi ville have, da vi så dit bånd. For hvad er en god skuespiller? Det er en, som sletter skuespillet og bliver et med karaktererne, som vi tror på. Og det klarer du med bravur. Jeg kan huske en aften, da vi gik ned ad gaden i Reykjavik, og du vendte dig imod mig med dit lune smil og sagde: "Der er godt nok meget tekst, Søren." Der tror jeg faktisk, det gik op for dig, hvilken gigantisk tekstmasse du skulle igennem. For det her var jo ikke bare en kortfilm. Det var altså 8 gange 45 minutter. TV-serie, hvor du bar den største del af teksten, men du klarer det med bravur. Okay, Inuk, det er ikke dig, der skal hyldes. Det er Angu, der skal hyldes, og han skal hyldes med en sang, for du er også musiker. Nu får du en lille sang her. Angu, ja, du skal hyldes nu. Angu, ja, du skal hyldes nu. Håber, det bliver en rigtig stor overraskelsesdag. Og der bliver rigtig mange, der vifter med et grønlandsk flag. Håber, du stadigvæk har et kreativt liv. Og du elsker dine børn og din dejlige liv. Angu, ja, du skal hyldes nu. Angu, ja, ja, du skal hyldes nu. Ja, jeg var lidt. Vidunderligt at arbejde sammen med dig, Angu. Ha' en god dag. Hej. Sådan. Ja. Assut. Alianaattoq. Isiginnaaqataasamaartupilussuuvoq Søren, inuulluaqqulik, vil du sende en hilsen til Søren? Søren, for helvede, mand. Tak for din hilsen. Og det var en fornøjelse at møde jer og hele produktionen, men især dig med din dejlige væsen og din musikalitet. Så tak for muligheden dengang, og det åbnede nogle døre for mig også bagefter. Tak, Søren. Yay. Nuann. Tassa taanna maluginiarparput ila nunani allani Angu taajuminaatsorsuuvoq tassa Angummi taarrattarpaat. Suu. Suu. Sungiunnikuuara. Nuannivippoq. Okay, taava una filmiliorneq immaqa naggasilaarlugu tassa qanittumi aamma True Detective-imut, Islandimi aamma immiussiartorpusi taakkua HBO filmiliarivaat aamma kalaalerpassuit allat, aka Naviana Hansen aamma pingaarnertut inuttat ilagivaat taakani. Suu. Saqqummissaaq una januaarimi. Ja. Ja. Una ila kingumut qiviaqqilaarlutik uku filmiliornerup silarsuaanut, massakkumut angusimasatit qanoq ippa taamatut? Atupannilaarpoq assut takullugit. Nå, suliakkaak sunaaffa taama amerlatigisimasut ila. Ima filmi saqqummereeraangat tassa iperartarakkit ila. So takullugit suliakka arlalinngorsimapput. Ja. Taanna imaat ilimaginngikkaluarukku meeraallunga imaat isiginnaartartunngussallugu. Aa. Sunaaffa. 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 Massakkut soqutigisarnuussuugut tassa, ila una tassa guitarerneq, guitareruusaartuarputit, kisianni aamma pattattarputit. Alutornartorpilussuit immaqa inupparpassuit nalugaat taanna. Pattallutit ikkunnikuusat Facebookimut takutilaarusuppara ugguuna. Aa. Filmimut imaattuliorsinnaavutit, film score. Ila. Stemning. Kisianni ilikkarpara. Alutornaq. Uani pattannerumuna sumik tunisaraatit? Immaqa eqqissineq. Guitarimi allaanerugami ila ukiorpassuit rockernikuugama guitarimi. Kisianni pattagissamik taava ingikkaangama pattaleraangama tassa soorlu eqqissisartunga. Taava taanna paasivara højskolerluta Sønderjyllandimi. Taava taanna imaattoqarami Mejerisal. Taava inersuaq assut akisuarpaluttoq. Taava aamma pattagaqarami tassani. Taava tassa soraaraangat unnukkut tassunga inersuarmut iserlunga pattarujoortarama. Taava tassunga aamma pulaajartuarpunga. Alutornarpoq soorlu filmip silarsuaani nammineq ila improviseerujoortarputit. Ja. Tassa qanoq nammineq. Tassa qaratsami tusaasai tassa. Aniaterujoortarpakka. Ukua katillugit albuminik arfineq-marlunnik peqataanikuuvutit, Malik aamma sanaamanut guitarertuunikuuvutit, kisianni aamma Kimia peqataaffiginikuuat, taakkua uani Claus Møller, Miki Thomsen, Nino Fencker aamma Hashu Damgaard bandeqatigivatit. Rockertartuupput uku aamma. Uku soorlu Chilemut sanilliullugit allaanerussutai ilinnusuuppat? Qanoq allaanerutigiva Kimiamik peqataalluni? Tassa immaqa Kimiamik aallartippugut tamatta perorerluta ilaa. Chilly Fridayimik aallartikkatta taamanikkut tassa inuusuttuaraavugut 20 aallartilaarlugit. Taava Kimialluta ilaa tassa 30-lereerluta. Tamatta misilittagaqareerluta bandit arlallit peqataaffeerlugit taava tassa Kimia pilersipparput. Taamaniuna demoliukujuttarnikuullunga tassa Miki ima qaaqquakku tusaalaaruk arlaannik ima taallersinnaaviuk? Tusaaramiuk, aap, immiutsigut. Ataaseq taava Parninnguaq soorlu. Miki aamma ataaseerpaa taamanikkut. Taava Nino tassa ilannguppoq. Allamik bassertoqarnikuugaluarpugut kisianni Hashu sivisuumik pilerinikuullugu kisianni taava taanna Narsami ima Narsarmiuusoq taamanikkut. Nuummut uteriarmat tassa aflevere. Taava Kimianngorpugut. Ja. Taava una nipilersornermi ila guitarertarputit, nuannaartorisatit makkuupput soorlu David Gilmour, Kirk Hammett, Brian May, Eric Clapton, guitarillammassuit taakkua pissarsiuminaalaarput. Aap. Soorunami. Kisianni nunatsinni taakkutut immaqa guitarillaqqitsigisoq aamma illit unnia pikkunngisartakkavit inuulluaqqulaarusuppaatit. Aap. Originaaleq. Yes. Maanngaanniit aamma uagut inuulluaqqusilaariarpugut. Anunnguaq Larsen. Naammattoortarakku aamma ilaanni taqqariniikkaangama nuannersumik naapillattaasaratta. Ajunngimmerpaamik kissaallutik suliarisartakkaanullu aasullersuaranut toqqammavigalugu siunissami suliassaanut tapersersorpatsinni aamma uagut. Ajunnginniarisilu inuulluaratsilu. Yes. Qujanaq. Kaaleraangamari. Claptonikkunniilluni ingasanneruvoq. Qanora? Claptonikkunniilluni ingasanneruvoq. Tassa nalunngilarpugut nunatsinni peqarpugut aamma. Suu. Tamakkuninnga tassa. Kaaleraangamari qujanarujussuaq. Angu, uku eventteknikeritut ilinniagaqarputit nipilerinermut, nipilerinermi ilinniagaqarputit. Ukiorpassuarni Katuami sulereerlutit taava massakkut qinernikuuat namminersulissallutit, namminersortuuvutit. Ja. Una piffissaq kingulleq, ila Facebookimi malinnaalaarluni soorlu nipilerissutut suliatit apeqquseqqalaarpigit immaqaluunniit qanoq ippit? Maani oqarsinnaavunga imaattoq, maani nunatsinni suli inuit ikikkatta. Taava suliassat amerlaruluunngillat, ila. Soorunami taanna chance tiguara, ila ukiut 20 tungaanut Katuami suligama. Taava suliassaqartuaannarlunga. Taava aasaq manna Narsarsuaq Festival ingerlappara, Aasiaat Ilulissat, Sisimiut Festival, taava Akisuanerit Festival. Taava kingorna suliassaaruullunga. Aap. Taanna pikkunalaarnikuuvoq imaattoq, soorlu Katuami ulaperujussuartarluta ullaarnganni unnuap tungaanut sulisarluta. Allaat nuliara direktørimik allattarluta. Unnuk takuneq ajorpoq. Aap. Taava suliassaaruulluni. Kisianni soorunami suliassat takkussuupput qujanartumik. Kisianni imaallaat taanna misigilaarpara ila, Chilly Friday saqqummermalli. Suliassaqaannaavillunga, teknikeritut, nipilersortartutut, taava. Jaa. Ila, aap, kisianni immaqa taanna aamma peqqinnarsimavoq uannut, aamma misigilaarlugu, okay. Inuuneq aamma tassa taamaappoq. Aqqusaanngitsut ilagivai taanna namminersortuulluni ila. Uku immaqa oqartuarsinnaavoq uku ilinniarfiulluarnerpaasartut taakku nakkarfiit. Massakkut oqarputit, nå, taama imaassinnaavoq taamaattussaasimasoq kisianni illit qanoq taava ingerlariaqqinnissaq qanoq, soorlu eqqarsaatersorfigisarpiuk? Qanoq? Tassa periarfissat arlallit misissorpakka soorlu Kommuneqarfik Sermersuumi, neqeroorumik sanavunga inuusuttunut nipigissaanermut pikkorissaaneq. Aamma sineriammut nassiussorpakka taakku imaattoq tilbudit ilaa. Tassa taava utaqqiinnarpakka tassa taakkua akinissaat. Aap. Kisianni maani Nuummi soqutiginnipput inuusuttunut pikkorissaanissaq ingerlannissaa. Torrak. Tassa taanna nammineq ujartuinissaq, ja, eqqumaffigineqartariaqarpoq, aap. Suu. Taava pikkunaqaaq ilaa tassa imatut 8-16-iunnginnami, ullumi ukua aajuku suliassatit, kisianni nammineq aamma ujartuisariaqarputit suullu periarfissatit ilaa. Taava pikkunalaarpoq kisianni aamma ilikkarnarluni. Taamaappoq. Atagu una Facebookimut ikkunnikuusoq massakkut eqqartoraluarparput kisianni takutilaarusuppara assi nuannerpallaaqimmat. Tassa imatut atsernikuuat namminersortuuneq. Aap. Ila. Naggasilaannginnarlugu tassani eqqartugarput. Kisianni tassa taanna ila ingerlaqqittariaqarneq qanoq pinerpoq inuunitsinni taamatut aqqusaagaqaraangatta aamma nuannerpoq taamatut periarfissarsiorneri nammineq, taamatut aamma sunaluunniit ilinniarfiusarmat, nakkaannarnata. Suu, tassa allatulernaqaaq. Allatulernaqaaq. Ullut tamaasa guitarertarputit. Taava uani aamma peqataanikuuvutit Frederik Kunngi Christensenip saqqummersitaani, maani nunami. Ja. Guitarertuuvutit tassani. Aap. Ilaatigut qinnut appisimaarit, tusaanikuuara. Isumaqarpunga aamma tulluarluinnartoq massakkut kisimiillutit taanna guitarernik niperujoortarnittut appisimaalaarsinnaagukku. Aap. Ila. Yes. Angunnguup atussavaa Kunngip erinniaa qinnut. Jee. Yes. Ilumut. Guitari tusaamasaq. Glennimut. Glennimut Angunnguarmullu. Qujanarujussuaq. Tusarneq. Taamaasilluni aamma Kinamiittami aappassaani taanna qinnut allatulaaq atorneqarpoq. Suu. Okay. Massakkut tassa oqitsorsiulaassuugut. Oh, yes. Allamut, uani 94-ernissamik inuusuttunut peqataanikuuvutit, tassani takusaqalaassuugut, takussuat. Anguaa Larsenimik ateqarpunga. Ukiut siullermik Kiumut atuarpunga oqallinnermut Anguaa peqataassaanga. Ullumikkut Sermitsiami atuarlugu Aasianni nukappiaq allassimasoq inuusuttunnguit ullumi nipaappallaarput. Isummatit annissinnaanngilaat. Soorunami. Inuusuttuaq ullumi periarfissaqaraluarput. Soorlu raatiukkut qanorsuaq oqalussinnaapput. Massakkut TV-kkoorpulluunniit. Kisianni amerlanerit ittuutunermut. Tassa nukattoq oqartoq ila filmiliut takullugu qimaallutik. Ajornaqaaq. Tassa isummersornissaq uanili pingaartippat ila malinnaanissaq pissutsinut uani aamma eqqaama inuusuttunnguuvutit nammineq. Uku nunatsinni inuusuttut uku ittoortarnerat tunuarsimaartarnerat, qanoruna isummersorneq pingaaruteqartigisoq inuusuttuulluni aamma akuunissaq. Tassami ila kinaluunniit inuk tusaaneqaraangami ila ornami oqiliallannartarpoq. Tassa taanna isummersinnaaneq pingaartuaannarpoq, ila arlaannik aaqqitassaqarutta, tassa aamma isummersortariaqaratta. Isummanngikkuttaaq aamma tassa nikittoqarnavianngilaq. Aamma taanna inuusuttunut ilikkartikkusunnaqaaq ila isummersorit taava angussaqqaarpat. Ila. Unami taava isummersoreerluni taava iliuuseqarneq. Illit taanna qanoq soorlu iliuuseqartarpit nammineq? Uanga tassa pingaartittuaannarnikuuara arlaannik oqaatigigukku. Taava tassa aamma suliaq taamaasisariaqarpara. Ila, silaannarmiitillugit imaattoq assut uanga iluarisarakku, soorlu naammassineqanngitsoq. Tassa isummersoraanni aamma soorunami aamma taanna suliaq naammassinissaata tungaanut aamma tassa isumagisariaqarpoq. Yes. Okay. Taava aamma taamaallutit Sofa Aappalaartumiinnikuuvutit. Tassani atagu takusaqalaassuugut aamma inuusuttuugallarninniit Stina Jacobsen pulaartooqatigiit. Angunnguaq, illit arnaatit qanoq piviuk? Tassa ukiorpassuit nalunnginnikuuara kinaanersoq. Taava imatut kammalaatimik najagamiuk. Tassa kammalaatimik najaa. Sådan var det bare. Tassa. Kisianni taava ulloq ataaseq kammalaatikkalu festerujorlutik iseriasaarami. Kusanangaarami. Eqqarsarlunga naak pisariaqarpara. Tassa. Taava sukataarlunga tunniutiinnarusunnginnami. Uanga uteriillunga kiisami pisariaqarpara. Nuann. Hård kamp er det. Hård kamp. Suu. Qanoq iliorlutit soorlu? Tassa ima qanillattorujoorlunga ima malugeqqusaalaarlunga. Skide irriterende. Ilimanaq, ja. Kisianni taava oqarpunga, inuusuttuaraallunilu aamma inequgisarsimagamik. Taava, så det var, tamatta inequgisimavoq immitsinnut. Taava kisianni imaasiallaamik pisariaqarnani. Taava sukataalaarlunga, qanillattulaarlunga. Immaqa qinngarnarsileruttorlunga tassa iluatseqqatarpara. Hey. Ii, tassalu taanna iluatsilluarpat isumaqarpunga nuliat Navaranaaq Olsen Larsen nunni sofamut qaaqqussagipput. Hey. Yay! Kiisami! Ai, ai. Nunni. Tamassarujuk. Qujan. Taanna uani oqaluttuarusuppisiuk taanna, soorlu oqaluttuarusuppallaanngikkaat qanoq overneraatit. Immaqaluunniit piginnerusuppisi nammineq qinissuarsi. Nå. Imaattoq. Tassa eqqaamavara soorlu isigineqarlunga imaattoq. Nå. Sunaaffa akinneq isigersuataalersimagara eqqannullu ingilluni. Tassa unnuk taanna oqaluutilaariarluta. Qanoq oqarnersoq oqarnianngilaq. Ajunngilaq, taanna nammineq piginiarsiuk. Kisianni tassa iluatsippat taanna ukiut 22 matuma siorna pivoq. Ja. Ila. Katerlaajuvusi. Septembarimi katippusi assiutigaatsigit meeqqasilu. Aajuna oqaluffiup. Aana in ajunngilaq maani. Okay. Issiaqataarujoorniarina. Qanoq? Ja. Qivi aajuna assersuinnaq takkuk anaanakkut ataatalu katimmata, aana Vivia illit aamma Naasu. Angut nunni, angut ataatatut qanoq ilisaritissinnaaviuk? Ataatatut imaattoq. Piumasaqartuuvoq. Kivilarsi. Qanoq? Mattoorn ikinniaraq. Nå. Qa, ornilaakka uku. Ornissuigit? Nå, ajunngilaq. Ajunngilaq. Ataatatut piumasaqartuuvoq, pigisatik paarilluassagaat tammarunik ingerlaannaq pisaaqqinnaviannginnami. Pisaaqqissinnaannginnami. Ilaanni oqartarpoq: Ujarniarsigit, allamik pisaaqqinnavianngilasi. Yes. Yes. Taamatut. Pigisassat paarilluassavasi. Tassa. Aalajangersimasuuvoq. Uanga ilaanni imaattarama una sianigalunga taassuma oqaaseq ataaseq. Tassa. Sukangalaarluni. Sukangalaarluni, ja. Iluarlunilu ilaannilu sakkortulaarluni. Okay. Angunnguaq Ivana, illit ilaqutariinnissinni, ilaqutariinnermi suut pingaartinnerpaavigit? Ilinnut suna pingaarnerpaaq? Tassa meeqqat nuliaralu tassa angerlarsimaffipput tassa toqqissisimanarnerpaaq affissaaniissasoq. Soorlu uanga igasussaagama arfineq-qissaaneq nerisarpugut ilaa. Tassa. Aap. Taavalu uagut inersimasut, tassa uagut killiliisussat meeqqatsinnut, uagut inersimasuuvugut, uagut naalagaavugut ilaa. Aqunneqassanngilagut meeqqatsinninngaanniit. Aap. Taamatut perorsaariaaseqarpusi. Kisianni asanninnermut aamma ulikkaarlugu ilaa meeqqakka tassa tuaannarpakka tamaasa. Aap. Tassunga ilassuteqarpit? Tassa taamaappoq. Stabilitet angerlarsimaffimmi pingaartipparput. Ja. Kisianni aamma illarneq, nuannaarneq, timersorneq aamma pingaartipparput. Meeqqatta timersortarnissaa aamma. Ja. Suu. Peqqissuunissaq. Peqqissuunissaq. Ja. Una nunni ukiorpassuit angutaatigereerlugu katilluni, uigilerlugu allaanerussuteqarpa, katinni qanoq, Uigalugu imaannaanani nunaannaanngilaq. Imaannaanngilaq. Tassa. Aap. Assigiinngitsorujussuulluta aappariileratta. Aallaqqaammut aamma imaattoq. Aporfigilaarparput taanna assigiinnginnerujussuarput illuatungeriikkatta. Uanga timersortoq, una rockertoq taama. Kisianni taanna pillugu assigiinnginnerujussuarput pillugu ataqatigiippugut. Uanga ilimagaara taanna. Ja. Ja. Illuatungeriinneq koblerluarsimasoq. Aap. Taamaassimagami suli ukiut 22-ssaat aappariippusi. Suu. Ja. Ukorsi taamaallusi marluullusi nuanneqqinnaami marsimi misigisaqaqatigiippusi. Tassa Oscarseriarpusi Hollywoodimut. Ajornaqaaq aajukua. Yes. Oscarsertut assigiinngitsunik nuannerpallaqaat, tassa qitornassi qimallugit aallarpusi marluinnaallusi. Ukualu soorunalimi filmiliortut aamma Polaramaminngaanniit Kalaallit Nunaanninngaanniit suleqataasut, co-producerit angalaqatigivasi. Una taakani eqqartussavarput kisianni una filmi innersuunneqartoq Oscarimut, pilerisaarutaa takusaqalaariarluta taava eqqartuassuugut. Angajora. Aaqatiga. Kialuunniit misumiittut naluara. Ja, uha. Suu, tassa atagu taamaalilaarneq uani tassa isiginnaartitsisut pingaarnertut ilaapput Mila Heilmann Kreutzmann aamma Nivi Larsen maani issiavoq. Aallaqqaammut ila una filmilia naattoq oqimaatsunik una meeqqanut atornerluinermut tunngassuteqarpoq. Ja. Taanna eqqartorujussanngilarput kisianni aallaqqaammut illit inuttaaffigissassat naggaaqqaaraluarputit, kia sooruna akuersivit tassunga? Siullermik naggaaqqaarpunga imaattoq, atuagartaa atuarakku. Taava taanna aamma filmiminngaanniit assitai sakkortunerugamik. Taava assut tujorminarluni. Taava uanga naamik silarsuarmi tassunga pulaarusunngilanga. Taava ilitsersuisoq producerersoq arlaleriarluni tassaaffigineqattaarput tassa. Taava innersuusseqattaarlunga soorlu aamma aajuku kalaallit allat isiginnaartitsisartut. Kisianni naamik aalajangiisimavaat tassa uangaassasoq. Aap. Taava Pipaluk Kreutzmann Jørgensen, taavalu Nina Skydsberg Jacobsen, tassa maanna filmiliortartut nunatsinni. Tassa taakku imaat qanoq oqaloqatigakkit taava oqarlunga naamik una rolli tigussagukku aamma ila silarsuaq taarpallaarpoq. Uanga qanoq inuttut takanunga pinissara ila assut qunuigakkit. Kisianni taava qanoq pinerpoq arlaat oqariasaarama tassa immaqa arlaatigut tassuuna meeqqat arlaannik ikiuisinnaavagut. Taava oqartoqarama meeqqat ikiorsinnaavatit. Okay. Ja. Taava aanarsianerpoq suliffeqarniarluni. Kisianni taava oqarfigivara: Anders, du skal også med til Oscars. Piaaralunga. Aap. Sunaaffami Oscarsinnaalerluta. Sunaaffami Oscarserialerlusi. Tassa taanna Oscarsimik annguppoq. Suu. Tupinnartorujussuuvoq illit assiutigaatsigit Hollywoodimi angerlarsimarpalaartupilorujussuusutit. Aajuna, aajuna, aamma tunorni David Bowie plakati tassa hotelissinniippusi. Illit oqarputit angerlarsimasutut Oscarsilikkersaarujulaassuugut massakkut eqqissilluta. Suu. Ja, glamourilaarluta. Qanoruna misigisimanartoq Hollywoodimiilluni Oscarseriarluni? Tassa marloriarlunga ilisarinerpunga Hollywoodimiilluta. Imaat siullermik ulloq siulleq Indigenous nominees. Nominees. Nunap inoqqaavi Oscarimut aamma imaattoq nominerertittut ornikkatsigit tikiinnaavillutik unnukkut. Taava paariaraakkasi iluaniikkamik imaattoq. Taqqamunga iserluta tassami inuit amerlalaarput kisianni mikisuararsuugut. Taapassitortarfik. Taava arnaq isigileramik. Isigilerakku ingaannik kina kalaaleq. Angu kinamaa inga kalaaleq. Taama tassami, taama eqqarsarlunga. Taassuma arnaq aamma imaalilluni isigileramik. Ornikkakku tuaana, qanormaa oqartunga. Ingajun imaat Once Were Warriorsimit arnaq. Taanna nuliaasaartoq. Aana assiutigaarput Once Were Warriors, Rena Owen. Ja. Suu, tassa. Ila, tassa taanna una filmi Once Were Warriors nunatsinni 90-ikkunni nuannarineqartorujussuuvoq, tassa New Zealandermiut maorit, ja, nunap inoqqaavisa filmiliaat. Suu. Ja. Taanna. Ja. Tassa taannarpassuaq. Tassa "I'm glad you recognize me." Uanga aperigakku, "Taannaavit Once Were?" "Yes, I am," oqarluni, angerluni. Nammineruvoq aamma soorlu nalunanga kinaasunga isigisorujussuugami. Ja. Naa, taava kalaallisut, maanga inginniarit, maani nereqatiginiartigu, ingerlaannaq soorlu illaqattaaqatigilerlugu. Taniisussanik nassaarullunga. Una aperiinnassavat taniisartoq. Tassa Oscarseriarnissatsinnut taakkua taniisussanik nassaaruppaannga. Taniisulerlutik. Taniisulerlutik. Taava Rena Owen imaattoq. Sunaaffa aamma Oscarimi juryusoq. Tassa. Naliliisartoq. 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 Taava Ivalu takusimallugu. Taava aperivoq: Taava filmimi qanoq attuumassuteqarpit? Uanga tassa ataataasuusaarpoq. Nå, piviusumik pitsaarpasinnerungaaruk ilisaanngikkaluarpakka, ila filmimi Ajorpasinnermik. Aa. Taava Hollywoodimut suli taava, yeah. Aa, tassa taanna assigiinngissutaa ila inuttama pulasinnaaneq rollimut taava taanna assigiinngissutaa. Angunnguaq assigiinngitsunik aamma assiuteqarpugut Facebookimut ikkunnikuusarni Oscarsiminngaanniit aana soorlu Rød Løberi tunuani ila. Inuit tusaamasarparpassuit akornanni filmiliaritittartut. Uani Kodak Theateriuvoq, aa, tassani una, qamma Academy Museum. Aa, okay. Suu. Taava. Tassa asserpassuit makkua ilinnut qanoq Oscarsimiinneq ila tusaamasakujuit naapillugillu una qanormaa Idris Elba. Idris Elba, aappi. Tamakkorpassuit. Qanoq misigisimanarpa makku naapillugit, misigisatit illit isinnit? Tassa soorunalimi ila Hollywoodimiilluni imaattoq tupinnarpoq, makkua soorlu meeraallutali filmimik takusartakkagut. Taamani apuukkatta, tassani Oscar showimi. Taava takusara siulleq Jamie Lee Curtis. Oo, taama angitigaa. Taava allaammi takullugu, nå, sunaaffa taama mikitigaaq, ila. Nå. Filmimik takusartakkagut sunaaffa piviusumik inuararsuit. Imaluunniit ila inorujussuit, ila. Kisianni assut alutorsarpugut, makku tusaamasarsuit, soorlu Harrison Ford takuara. Neriukkaluarama ima Samuel L. Jackson naapilaassallugu taava MF-imi oqarfigilaarniaraluarlugu. Aa. Ja. Nunni illit una soorlu suna immikkuullarinnerpaaq misigisarneq taanna qanoq ippa taamatut marluullusi misigisaqaqatigiinnersi? Pikkunaqaaq. Uanga aallaqataasussaanngikkaluarama. Kisianni taava suleqatinniillu, Angunnguullu anaanaanik tassami. Qaa meeqqat ajoqutiginavianngilaat aallaraluaruk. Uanga taanna ungasinneruissuaq Los Angeles merserigaluarakku. Meeqqat qimannissaat. Qujanartumik tununni ajattartillunga ilaagama. Qujanartumik. Suu. Naa sunaaffa nuannisaatorniarassi. Nuannisarsuarniarassi. Ila. Ja. Taava aamma Oscar tassami isiliivilluta tassunga Oscarimut imaattoq. Drinkituukkatta. Taava una qaqortumaarami. Qallunaat marluk aggerami. Aappaa aamma isigisorujussuaq arnaq. Ornikkaminga, hej, jeg har set dig før. Jeg har set dig før, qallunaat. Hvem er du? Suna Susanne Bier, qallunaaq Oscarinnannikoq, instruktør. Aa. Filmiliortartoq. Instruktør annerpaaq ilaa aamma. Aa, aa. Tassa marloriarluta ilisaritippunga. Saaffiginerpa. Taanna angerlarsimasutut misigisimaneq paasilluarsinnaa. Imaassinnaavoq tassa siunissami, Hollywoodimut tikeraartalerumaartugut. Piaaralunga oqarpunga taamani. Suliluunniit aallarnata Los Angelesimi angerlarsileruvoq. Tassa qujanaq taamatut kusanartumik aamma nunarput sinnerlugu Oscarsimut takutitsigassi. Suu, tassa. Ja. Assut alutornarpoq malinnaavigalusi. Angunnguaq, unnuk sisuuinnarpoq, apeqqutissakka tamakkereerpakka. Qanoq misigisimanarpa taamatut nipilersortarnini angusarpassuatit kingumut? Assut tupannalaarpoq ila eqqarsaatigineq ajugakkit suut angunikuuakka. Uanga siumut isiginiartarama. Taama tunumut qiviartarpunga soorlu arlaannik eqqaasissaqaraangama. Kisianni takulaarlugit taamatut assaa suliaqagaatsiarsimavunga. Imatut ulluinnarni eqqarsaatiginngikkaluarlugu kisianni arlalinngorput. Ja. Taamaappoq. Aamma qujanarujussuaq uukapaaterujussuaraluarlutit. Akuersigavit uukapaatikkuminarputit kisianni tassa inussiarnersuugutit inuk taamaammat qunugivallaanngilarput taamaasiornissarput. Qujaqaangalu iluatsimmat. Siunissami sulilluarnissarnik sunaluunniit suliarilerukku aallutilluarnissaannik kissaappakkit. Qujanarsuaq. Taava tassa unnuk rockimi naggasertussaavarput. Soorunalimi una erinaq, tusaasariaqarparput taamaammat Malik. Scenemut qaaqqoqqikkusuppara aamma Ove. Aamma Peter. Taakkua soorunalimi erinaq nuannarilluagarput. Iho atussagamikku. Ii. Taava piareersarnerani uanga taakku SMS-imi eqquinikut taalaassuakka tassaappullu. Malik Nuka Jakobsen, Atammik, 15.000 kroninakkavi pilluarit. Rosine Fleischer, Uummannaq, aamma illit 15.000 kroner nakkavi pilluarit. Ilissulu SMS-ertut qujanarujussuaq 2 kronimik ajunngitsuliornermut tapiingassi. Taakku aallakaatitassiat kingullerpaamik tunniunneqassapput. Pissanganartorujussuuvoq kingullermik 325.000 tungaanut anguagut. Massakkut kinamitami ilisaritsitassagut sisamaannanngorput. Tassa tallimanngornerit tulliussuli sisamat qilanaarpugut ilissi peqatigalusi maani takutitsissagatta. Ilisaritsissagatta. Taava aamma eqqaalaassavara, YouTubekkoornissaa aatsaat ataasinngorpat una kinamita YouTubekkulissuuq kisianni aqagu aqqanernut aamma aallakaateqqinneqassooq. Tassa oqalukkalaarpunga. Ukua piareerpat? Ii, alianaarta. Chilly Friday, iho! Ii. Iho, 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 yeah. Iho, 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 yeah. Iho, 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 yeah. Iho, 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 yeah. Isigoq una ornannguaq. Isiginnaannguaq. Isinnguarlugulu qungujuppoq. Iliuuseqarniarina. Asanninnerunngikkaluarnerpami. Iho, iho. Takulaariarukku. Qinialaariarukkilu. Iho, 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 yeah. Iho, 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 yeah. Iho, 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 yeah. Iho, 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 yeah. Oh, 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 oh. Malugoq una ornannguaq. Isiginnaannguaq. Misigaara isuutattunnguaq. Iliuuseqarniarina. Asanninnerunngikkaluarnerpami. Iho, iho. Takulaariarukku. Qinialaariarukkilu. Iho, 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 yeah. Iho,